joy fills my life tonight. For the first time.
Tele Samalia, Josavali Tassia, What's Alofa Iloruso, what's Alofa Ilotama, Lotina. Amen. On a top of the vaya inga yate oto ina ia valia weva maoni o yate oto valia lo maoni maoni le dei vayaso ave ai lauto langa pati lau savalinga le dei vayaso amen pati ai lo atua pati ai atama ile afia le Tamale fale le ne fiapi pastor few ave la tawla pati mo tamale fale e meso le tina le fale le tina fale tua ya hana
Abela taulanga pati mole suita itai male faletua. Mayava male faletua ya po. Amen. Mai se wa faletua wa tua fa evangelia. Ti akono o tina tama ole mafutanga le yafi. Mai se o to talabo le yafi. Ave ya ile taulanga pati ya tama. Papele awa susa. Alofa lava ile yafi. Eswapa loloto la utele mama walungo le atua. Sili le bata alofa ise e poya teia le neita usanga ose pa inga pose lotu nei waya awai mayai ave yai le taulanga pati brother Harry male ainga emesoniso le bana maikipea. Praise God, hallelujah. Saune yafi maloloto fa fetaya tama wai umale manuia le nei bayaso alengato po ilea wo mai mafatulanga mai maitsule yafi ile asolo na limo le INVATION. Not because of Pastor Q, not because of Mom Hannah, not because of my other ele ose tasi ele ose ngole kalesia awai olowa tuwa na taitai mai oe ile yafi le day olowa tuwa soinua olowa tuwa oleola ia na ia amai oe taitai mai tato le yafi alanga tuya ila uhiga ilo watua alanga tuya ya tama
leia fiafi. O tama tama ilimba. Batolao elangi aile viinga. Hallelujah. Tanlai laufa uma ile meone tama. Holy Spirit. Holy Spirit. Hangalele leia fiafi. Amen.
whalata lata atu ia te oe lo mātou tua. Hallelujah, hallelujah, ia mawalunga, masili sili ese lo vi inga. Hallelujah, wana o oe, e ta tāwi a te oe le vi inga. Whamanulo suafu pa ia e whamau. Ia mātou iai le aso lima. O le osu whainga lau whanau mātou wala awi lau wafio. Ia whamanuia mai lau wafio i lau e kalesia. Wala au fo ia te i mātou umalama o mātou le nei whale. Ia iai lau whamanu yang. Tofusia i mātou iau whamanu yang. I uatu mea uma I lovi inga ona o Yesu. Amen. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Alofa selimo I o tafa na ia lala mai lea whaftai team. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Ia, mori le ngang whaftai, malo whaivi inga, malo whaipe senga, ia malo tau alanga, malo tau manuo, I le vi inga o le atua, lau siva, lau ngā yo inga, le ase istu inga, polo kalamena e whaia, vi ia le ali, whaia mea uma e vi ia le atua, o ia le mamalu o le atua I le mea nei, praise God. Nas fasi silanga lea, vi ia le ali, Hallelujah. Umala utala le whaiatu whaafeiloa I tātou. Waenga ia ona sauni leo tina. Whalte tau pese sailing on the sea ma nga ia sole. Na tau maile whaistau pese ma na ia sole tau tō ninga vi. Awele pati mo tina sole. Pati. Tau ngā tāna ofu tau o ofu ia li. Ia le ali. Ia le maungo fie. Ia e whaftai fo I mo nei, praise God. Hallelujah. Ia I loa I tau tāpena penanga. Vi ia le atua watalofa atu I le hainga e kalesia. Hallelujah. Mai ona au se iona iu. Watalofa fo I se fo ia te ia nei a fiaf se hainga. Se uso stua fine abele pati e vi ia le atua. Whamani atu le atua ia te oi le nei a fiafi mai e le anga le lei o le atua. Praise God. Talofa upenga te whailangi e leanga lei o le atua mle pa e le atua ia te oe manuia le nei aso hallelujah praise God ia le li tiu te whaiva mga luenga o te ilo nisi o fōma I lunga le freeway po le motorways po I lunga le beach ia po I lunga o le malaita alo ia po le shopping center ia whata alofa atu ia te oe se me o save umaiai lau telefoni mata ai mata tu whata se le nei a fiafi whamanu ia atu le atua ia te utou. Ia toi tuli loa atu le mātou. Hallelujah o alofa o le ekalesia, le ola fau. Hallelujah. Alofa tunoa I vai te le fau nei. Mo le aso I fua o lausunga I le whawengainga po lausunga de taitai. Bishop ati maletamai e lia abele pati. Ia, manuia le aso I fua o lausunga, iai le anga le lei o le atua, ia tu maula na whamalolonga le ngata I leo lana whau unga mo oe. Hallelujah, le ulu fafo ma le ulu fale. Teimi uma ia vi ia le alii. Ia whatalofa atu fo iso staffa o Amerika, Hawaii. Hallelujah, whatalofa atu fo I ono le aso nei. Ia le fato ata ue outou o le aso whaaftai, ele ismato was whaaftai amato, ai fato a whaaftai outou to whaaftai ni tu fato la po ali outou pipi ali. Ia whaatalofa atu i le aso whaaftai nei, tu whai le manu leo le pipi, so staffa I ke pule a le kele o pipi ave kongo le whaloloa, tu lau ta avale ole alu ka avale le fale pe ke la pe fia fale lo te alu ia e ame ale pipi e se vale pipi America Hawaii ia tau le fa pena tutuila mo mai ia fa monianga I tono fale fainga venga ai esse meno tilo ia I state I fafo hallelujah la to fa ngaina ia le pipi hallelujah ia fa monia le atua God is good
all the time. Ia mi ia le li o te lo le afiafi nei o le a anga ia toi lo le maftanga tina. Praise God. Ia tu la mai tina. Ia tu mai ata lo mal to se fa ngai to ofu mata o fia sailing on the sea of his love. Pe ise si pese to te mana oi. Ia se ia le ai pule a ul pese to te mai ai mo ia sailing mai tar pese fa mole ia ulua male pese ia tamal tatou pese hallelujah ia ona nga I mai leo tatou tina praise God ia leli oka hallelujah ko paki pa solo mai tina praise the Lord alanga mai lele ile atua ka ko karesia alanga lele ile atua Five avenga le atua. Praise the Lord. To mesa party mai. Party. Alanga mai amen. Amen. Koe amen. Amen. Praise the Lord. Was la so far ka kom invasion I pay ora aka kom boy mai. Bi ia le atua ia party na le ia fiafi ile atua ona lona ngale e uia ka kere me fia ngai matina. Ya kova e mai la e wala e ya tina ia pata I tupe so se mea ele mai le tangata fo ai mai ata ma pe na fa atu ana po a mi olele yang Alofa fia wa kele me mai ata mai le tangata mi olele so e mai se party e mi ia le atua praise the Lord a mi olele po ai me lele mi ia Yesu ia tina sa unge pese sa unge mingoi awa tutu praise the Lord Sailing on the sea of his love. Sailing on the sea of his love. Free, I'm
Yesu. Amen. La me alu al pe mika. Dai lau sunga fatua. Hallelujah, ia mfaletua e totele. Ia male maftanga tina ia se avena ia se pati ave se pati se popo ia alalanga fatasi faftai tina tangata uma faftai tina vi ia le atua ia autou praise God ia faftai le atua hallelujah faungaino tina arise and shine vi ia le li ia o fala o tale mai na o saulu tale se praise ia leli praise God ia moli le nganga faftai fata alofa masani wa uma tato fata alofa ia ala tato falongolongo loa ile fe awole to te lo ele to tele se fa poponga a le tato falongolongo amene mai le aso ngafua na e whaalong no se i whaitau watasi mai tātou film, ia. Awa e whai upes una tasi, whai upes una eva. Awa e au e na tuko pe vai vai ina ia te o tau. Ina ia whaaria o e o whama o ni ia te o tau. Ia vi ia le ali. Vi ia le atua, praise God, hallelujah. Ia o le fofoanga ia le atua ese le matango fie. Hallelujah. Ile ia se por kalame fa pe ale atua o faile aso mo mo o ile as fitu tato falongo atua o faien fusuanga a. Ile ia e tasi o ile aso fitu ile ia mani fusuanga ile ai ni be singa. Hallelujah. Praise God. Ia o tato wola o le mana onga leo le atua ia atama eva uluola fana fanau failelei le laulangi watu otiei o lua. Praise God. Amene. Amene. Ai ina ua le mata ala tangata pea no fato o le upule le tato te fia fata waina o te fata waina la utala noa ia te oile afiaf nei o le mata ala. Amene. Amene. Fato le ai aspoka la mele atua na tu waini mea whapea. Uma le lei aso e fitu. Aya, ono wa yeil tangata ua whaalave lave mai. Yeil tangata ua tau mawhai e sau e whaase se. Hallelujah. Wa yeil tangata ua tau mawhai e whaave vesi. Ia e iloa la. Hallelujah. Ta tauna ia ia te oile mata. Le mafua anga lea. Hallelujah. Ua whapeane ai lea tua. Ilmata upes e tolu o tu se kenese a olona fai upes fulu ono e fa nau le tama na te tui mo momo le ulu ala ngata olona wingo le fusu anga le mele o le taua a wa fo yo satani ia fo ilona pawa ia fo ilona mana o yo le atali o le atua sa tu i taftafa o le atua e fai vi inga e le atua tafa yo ilea aya ia ua tangata fau vale i le atua o mele tatou te vai once te e ke ati na e ai pe te fatu puina le tūlanga o le meta o le fau vale ia ua ta ua oe hallelujah ia o tangata e le ai luma o le atua o le ua satani oe amene amene God is good all the time. Mana ia le au ili linga mainga e le whaife au i le asonga fua. Len tatou whaalongolongo ai. Tala maile me ta o korinito. Tatou wa ai atua le na o ngā lalolangi. O tangata e le file mu o lato wolanga. Fe vesia ai o le ta tele o taimin tala no ai whaila unga. E ta atia i taftafor sami me titirane. Hallelujah, o le tu i mātua le sami me titirane ta atia ai koronito manu o eleni maleano noa i onu o Asia. Hallelujah. Praise God. Tātou whaalongolongo i le tūlanga o le ekalesia lea. E le i sanga tonu a le ekalesia lea o maia el teimi leo le tusi lona lua. Hallelujah. A Paulo i a koronito le tātou whaalongo o tala noa ai whaife au. Na a mata mai ai le mata upu mua o le tusi mua a koronito.
Amene. O tau fai mai o le vaenga a Paulo. Mo iel tangata o sauta o mai a tau. Lo iei misa ia te outou, o lo iei whewai inga ia te outou. O tau whasoale e kalesia. Fai mai lesu o le vaenga, hallelujah, a Paulo. Fai mai lesu o le vaenga a Apollo. Fai mai lesu o le vaenga a Kefa, po Peteru. Fai mai lesu o le vaenga a Sakeri So. Hallelujah. Praise God. Pe tau teo mai ala po ele vaenga sao, po ele vaenga. Hallelujah. A lea ua tau mai. Ua utau ta lepe ina. Ua fele e a keriso. Abele pati evi ia lea tua. Ia lea sa e whaalongolongo ia i lea songa fua pe e ta ofi le lei. E le fele le keriso lea tātou te tautua iai. Mo tātou au auna iai. O ia o lea keriso manu malo le whaalia mai leo le mana o le atua i le lalolangi. E ala iai Yesu keriso. Wa fio keriso i le langi. Au watu ina mai lana au apostolo. Wa umatu lea taimi. A uatu ina mai ilana e kalesia ilana whanau filifilia. Hallelujah. Abel pati e vi ia le atua. Ia vi ia le li. Ele leile atua. I taimi uma. Wa tu ina maila a ua mai lea iele misa le ekalesia lea. Lea ta ua ye Paulo. Hallelujah, praise God. Ia le whamanu yanga le tatou whaalongo. Ia i whaitau mai le vision. Ia le film. O le mele ua whai ele atua. Hallelujah. E munia e whai mai le apostolo le tilo whaale anganga le apostolo. A leo maliliu mai le atua se isa ili le auro i le afi. Hallelujah. Whamai ai Peteru aua tau te ofo i le toftofonga e pei o le afi. O le afi e su e ai le auro mo ia. Tele tu inga auro ia tau te vai tau lima o mama o amea uma o maima saina. Fato ai loa le auro le in mo ia ina wa e tango tu ilunga le afi. Na vea to ale wa muma iau luli aia uama se me o singa e. Lunga winga o mea fai. Hello? O mea fato sina. Praise God. O le mafu angana o le tu ilunga o le afi. Wafo o le afi e meltai. E tunu ai le auro. Ona sina ifo le o le auro. Ai afai ele se me sina na le ua mea e ngalpa wale le mea. Kafu e wakua uluri a ko ale ua mea. Whapenalo soifua mo tato wolanga au auna i le atua. Watango loa le atua. Hallelujah. Au maila i le vaenga lea. Se i va ai tangata malosi. Le tangata wata pena e le atua lona loto. Wata pena e le atua lona mafau. O le tangata ana i le atua. Avel pate vi ele. Wa ui mai mo meo fe vai a inga. Wa ui mai fe vai a inga. Hallelujah. Ia lesa tatou whaalongolongo ai. Hallelujah. I le neiva iaso. E pei ona momoli mai ei fe aua le atua. Lewa o le apostolo. Lea e tala noa mai ai. Ile e kalesia i Filipi e whapenai tatou. Ina i o tatou malama o vesinga. Ma mea whape wa o mai tonu o le kalesia. Se i loa le auromonia le atua. Se i loa le kerusiano o whamaoni. Se i loa le atalii ma le afine o le atua. Hallelujah. O ame tupu i loa le tangata whamawalalo i loa fo i le tangata ona whapale whapenale winga o le whiau le mori atu. Ia tatou mata ala i mea umalava. O le tupu mai o tamaiti ia. Tu tupu mai a apero amo. Hallelujah. Na sawel tamo Isaako. Ia tatou wa aifo i tamaiti ia. E o mai fo ila iel tau tu le inga. Hallelujah. I o latina. Amene. I o latina. A kara masara wa tuli ese. O le alea mea fe vai a inga. Amene. Ai leanga wa umana tusi ele atua la na polo kalame. Wa umana fai mai le atua. O te alofa ya Isamaeli.
Ai o te osi la mafea ngainga ma Isaako. Amene. Amene. Ele leile atua. Leo wa whanau mai e tama o Isaako tamai te to'alua. Tawai misa mai ia ele manava o le latina. Talamasani. Rebecca. Leo fisili le atua la me whapea iau. La me pakua I whapea ngilo mangaba. Hallelujah. Wata fia whanau, wata tinga ina mai le atua e lua nu. Tau mai ia le atua. E lua nu. O le nu malosi. Ma le nu vai vai. E polonga le ulu matua e le wilo. Na winga la o le misa me fai. O le tau nuunga le tato vai le ata o tamaiti ia. Hallelujah. Tau wai misa mai ase yo in whapeane. Le tama o e sau. O te le nofo le lei. E moi ini atu loa mata. Hallelujah. Praise God. E moi ini atu loa mata o lo utama. O fasiokia lo mai Jakopo. Amene. Olea. Le almena o ya Jakopo. Na tu ilunga Jakopo. Sola ipata na rama. Sola ipata na rama. Te mana e tu vavea oi o. Hallelujah. Ile teimi na toe fetau ia ile awali ia. E fetau ile awali ia. Hallelujah. Ile nu o Penieli. Hallelujah. Praise God. Na toe fetau ia ina le tangata o Jakopo ma Esau. E o mai. Walu watu Esau I se ala e matautia. O ala na o le atua leu tato uva ai. Lai alu Esau ma leu matua. Lai alu Esau ma le manuia. Lale fotu wa imai. Lai alu Jakopo ma le manuia. Lai alu Jakopo ma le matua. Hallelujah. Lale fotu wa imai. Ma le misa. Ma fe vai ya inga. Lai a nga imai ma Esau. Aya. Na e whaelo e abe o ia ile e fe aua le atua ma le upo le atua. Na to atuli il tangata o Jakopo. Mai fea. Mai le atua. Te ilo ele loto Esau. Na liu sua vai. Wa aluese le taua na sawai. Wa aluese le fasio tangata na saumaia. E fasio tilo na uso. Aya. Wa savali atu. Fai mai wa fatu ilunga. Wa tau fea songi. Hallelujah. Iloa le tangata whaamaoni. Ia fe vai inga. Se iloa le tangata whaamaoni. Ele sa ili. Ile malosi. Ele sa ili intupe. Ele sa ili le mawapes. Aya. Sa ili le hala mawalalo. Hallelujah. Lo wainga. Tele me whapena tutupua. Tele me whapena. Pen whatu. O te ia utato whaalonga nei whimu au mai. O lea e fōlinga mai. O lea ngai mai o le tausanga fōuma le unga. Leo tato. E uma lor tato. Tapuni tato INVATION. Eva ailo e ara na le wa tata mai te tilo ai. Le te ala tu lai te tilo ai fe vasia inga lai fai. Amene. Amene. Ele leile atua. I taimi uma. Le wa mai ya te tato ina I o tato ilo. Praise God. Tango le atua tu uta maitia I to tonu le manaba. E a mata mai ya I to tonu le manaba o le tinana tawa I misa maita maitia. Fe vai ai, ale fe au. Hallelujah. I loa le tangata whamaoni ya te outou. E tauana iai fe vai inga. Hallelujah. Ina ia whaalia le tangata hami o tonu. Te rau tangata hami o tonu. Maualalolo na loto. Tangata hami o solia. Fai soa, e fai ia iau tala, e fai ia iau meleanga, e fai ai olo ale fua. Tangata na, lema na o ile atua. Tangata na te overcominga ngā luenga whaasalavea le olo leanga. Na te whaato ila loina le pongi sa aya, ai susulu mai le malamalama o le atua. Ele leile atua. Tala masani. Apineru. Apineru. O oese toa. O e tangata e tauna e oti le pōngei. Wa ele leo le leilo matai. Tau lia tala ia saulo ma apine. Ke I whamoio saulo. O le leo e a leo o e san. Ta vita o lo leo e la.
Na sau tangata e fasioti lo matai. A ole atua na ia lave ai. Sau se e vatu le fangu vai o le tupu ma vatu lo na tau leo tu atu ma ke il vai akunga. Kua le ai anga o le pu le mele ko isa tutu i le tau le tupu. A ole se kao. A ole fainga le a saulo le ai o le tau mo fai e tuli tuli. Hallelujah tau mo fai o saulo i fevesia inga aua lava nei sao tavita. Aua lava nei yola tavita. Amene. Amene. Le watu tavita. Loa tupo fe vai inga se i loa le ami o tonu ale atua. Hallelujah vale tele o me o tau mo fainga o saulo e fasioti. Tau mo fainga o saulo e avese. Tau mo fainga o saulo ia tape le ingo le ainga o yese. Matotonu o Israelu. Ai fatu lai pelona ainga aya. Praise God. So se mea na tulia ia saulo. Aya ele itau mo fai ata vita e fao o seleanga. Amene. Sa to a fi mali lo no e fien kanga ka ko a fi mali e fa kele kanga ka su eleanga ya ke oe. Su e fisi ya ke oe a menga ka fa long so ka o su e fisi i su e fisi i oe. A ur su e meleanga. Amene. Fa tangata na yo taftafa awe te su e meleanga. A sela kiki kala ya. Soli. Lele wo o le atali. Lele wo o le atali i martama. Hallelujah. Wasau Absalom famai o ia la atupu. Ala ia le tupu a umana fa wino tavita a le tamao Absalom tavita. Praise God. O le as tatou ai o le as tatou fa longo le tala. Tatou fa longo ia i mea tu tupu. Hallelujah. E uina wo tau bai wo oti Absalom wo tau le la au. Praise God. Aya na tangi a tavita. Absalom ai. Absalom malo uatali. Ta fia oti e sui ai oe. Praise God. Tele ia le tu inga tulanga le wa a mai fo le taimi nei langa e tau wana e mai. Mo tamaiti e tulioso i o lato matua. Tulioso o tamaiti na wala popo atino e tulioso le tama. Ta maile naifi pe ta maile la au pe kongi le maa. Praise God. Lo wainga fai maile tala al tuspa ia u tato masana ntoe fa manatu i ate oe. Fe vai inga i le vale. Praise God. Nei lunga lava le alofa Tunoa o le atua i lunga o lana au auna o tavita. O fena iei le atali. Na matuara. Le aisi avanola. Ia le. Piano fa tu e fa manatu i ate oe. Matu e tu watu i o taftafa. Le fe aun tato fa longo. Sa moli le neiva i aso atoa. Praise God. Te le nei fe au. Te le fo is fa monianga i ate oe. As fe fianga fo ilo loto e toe wha natu mai e teau, toe wha matala loto i a te itatou. Hallelujah, fe vai inga e tupu, se i loa po oes tangata o le atua. Ke le kalar kakaka ake oe, aya, ke ngofo a marau, te la ngona le atua i teimi umu. Wai fia ku aku, fa mai paulo to ina a uma o matou tangata i fafo. Fa mole se isu emel tatou maule, fa mole lua mta upue. Praise God. Lua al cornito, mata upe fa ipu suluono mas fitu. O le mea lea mātou te le whaavai ai. O le mea lea mātou te le whaavai ai ia. A wā e ui lava ina tau au ina umalo mātou tangata i whafo. Tau umalo mātou tangata i whafo, lau fiu e onsa. Alu waku i onsa, alaku i onsa. Wau fiu e onsa, wau fiu e onsa. Hello? Hello? Lungar sa tauron tau mai ai lo tātou wali. Na ia ono sa ia mea umasau oe. Ua whaafo ina le i tutonu i le aso mani Tau aso. umana mātou tangata i whafo. Ai whaafo wina le o i tutonu. The moving of Holy Spirit in our heart. Le tala noa mai male ngā yoyo le nganga pa ia i tonu ia te oe. E au mai ai le nganga le ono sai. Le nganga ali i la fai. Wakau fiu e ono sai ia. Ke alu au kuanga ka ko sau mai lau fa ngau a malo onsa avel parti mo la fai
ke la kulo salamu o ko ai ka ko fo las fiku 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 wa o ma yau fa na pe ante ne as fitu so vi ile ali praise God yo la ke lo ko me la tu ya o la fa ai le ngata ile o hallelujah o itato to ina a lo tatangata ifafa ai fa fo wina le to tonu I le taimi ma le taimi lo wainga o tato wainga lo uso o to fa fine o uncles o aunties amen ai fa mai ao o ina nga yo il tangata ton tangata le na fa tu puole hallelujah le fa longo ina ia ile manu malo I fe vai inga hallelujah mama ia te tauna o fe vai inga ia te uto se ia I lo ai le tangata fa maoni o le fa I lo na lo fa maoni hallelujah o le fa I lo atu na ile lalolang o le fa I lo atu na o le atua matautia le te au na ia o le atua le atato te fewa I mai tato wi taimi vi ia le fai mai ia mata A walo matou puapuanga ma singia ma le vave mavai. Wai vai me e fikai ai ma o ia sa uma. Wai vai lo me la va. Kau le la va o sai. Tu yo lima I lalo e kau ko nga wau lima le tatu inga ma peke ku o fa au ka le menga ele ku sa tu ile fa ala le ku mai le fa. Hello, ni wa tili ai lo la e fa longo tu lo wa ta alili mo upuafi na wa lo ngutu. Hallelujah, e tau tala I mea whaale tonu. Praise God. Hallelujah. Koe e whasau e? A walo matou puapuanga ma masingia ma le vave mavai. E mama. Puapuanga e mama. Ma le vave mavai. A alo whaatali mo I mātou le mamafa. O whaamanuanga ma le mamalu o le atua. Wai vai le kia ngofo le mamalu o le atua. Lai te ua le mamalu o le atua. Hallelujah. Po ave singa o afainga ta. E ia le anga le o le atua. Praise God. Wai ele apostolo. Hallelujah. Wopa na pam Paulo. Aya. Fala velave Ioane. O Ioane o le nephew o tamale ke lo por causonga por le nephew. E ainga panapa ma Ioane Elena tusia Mareko. Hello? Wa ma Paulo ele ivala awina e alu wa ola to le malanga mua na to sola ma ya Ioane fai so o yo nei fa malos. A lewo to e batu. Wa onjo ta pena le malanga lona lua. Hallelujah wa to yo ai la walia. Ai to fa ai ma ye panapa ma Ioane lauteo. Fai mai le o Paulo le ai. Tu, o le tala la utus pa ia. Matua iti ngā le au so. Matua iti ngā le au apostolo. Longa winga ele la kiking kala o whaupunga le fai mai. E ngata le taunga. Ai longa winga matua o i le mafau o Paulo manu na loto le ita. Fai atu ia panapa, fai mai panapa, fai atu Paulo. Lai fai mai. Ua matua iti ngā le au so. Mi ia le lise vai atu le mata puna e sfulima le tusia. Ngal venga la apostolo. Fai jau man fai mulmuni na pe lua fai mulmuni na I lua. Pola na. Ua filifilia e Paulo I Sila ma. Kwakula ilunga. Ona tinga telele o loto. Wai falongo. Ua tinga. Wa yai fe vai ya inga. E o fo ya te o tangata o le atua. Hallelujah. E yai fe vai ngale mana onga. Ia e tu ile mana o le suafa o Yesu Keriso. Ile taitai ngale nganga pa ia te malosi ai. O le mafu angale ele taitai ia le fenga inga tuai se nganga pa ia. A le taimi wata ia nei ma le taimi wata sa mali nei. Wata ua le nganga pa ia peno fa ate oi. Ele to e saule atua ia te oi. A o ta ua ta te o ile tua umana tufa mai ele atua le mea lofa o le tangata o le nganga pa ia. E te luono nofo e fe soani ia te oi lea whainga ma lea whainga o ia ti ngā ma ia whainga ta a o lea nganga pa ia na te a whaamalosi ia te oi whaamalosi ia te au
ina ia tatou maua fōlinga o le atua I taimi umalawa. Le whape mai Yesu amu ia e whanonoa a wae wha ma whana I lato. Hallelujah. Amu ia e tausi le file mu ta ua I lato o whanau le atua. Avel pati e vi ia le atua. Lea, nu tatou whalunga ti ngā le auso. Ai ale ati ngā. Praise God. Ona o tangata laia I le upua le atua. Ua mouma le atu pānapa ma Ioane. Ona toi ole I kuperu. A ua wala au Paulo I le auso I Antioka o mai wha mole mole. Se I tātou tatalo mo sila. Te mana o Mateo ma sila pe awhai o lea. Vi ia le ali. Ele leile atua. I teimi uma. Ua tofi sila. Ona malanga lea ma. Le aisea. Ti ngā nei whewaiwai inga. Ti ngā nei misa na tupu aya. Na to a fimali e. Na to alelei. Leanga sa whaalango lango I le atua. E loa oe o le tangata o le atua. Le teimi o vesinga. E loa oe o le tangata whaapale. E loa oe o le atali o le atua. Le afine o le atua. I teimi o ti ngā ma whainga tā. Ni ia le li. O le mele utu ina mai e le li. Ia te I tātou whita uri ma whainga tā. Ai se a. Wa iei se malosi ia te oe. Wa iei se malosi ia te au. Hallelujah. I le teimi na sa wai satani I le atua whaeru le atua. Ma ngela ka mo yop. Hallelujah. O le alau me whai ia yop. Ea. Ele whai ia te oe pe au kango ia I lau kamala. Kango nguki o nga po ngā hivi mo kango ia I balusi o nga maka. Alu e balusi. Sana e tango le ola o yop. Amene. Amene. Tato wa aina o le to'olua o yopu o fewasa inga na ui atuai. Fai le atua, fai le ngā kua. Sei vai koe o paulo kingo ai. O woa yopu e to'otolu na o mai a te ia. Whaali mai le lato wa a mio atua. Fai mai tato autu. Hallelujah. E o mai a te I tato fewaiwai inga. Hallelujah. Tupu ia te I tato fewaiwai inga. Se I loa po fea le tangata moni o le atua. Se loa po fel tangata fa mauni atat no tangata fa mauni etal no ele atali I male afine o le atua avel pati e bi ia le atua. Praise God. Wa nei fe vai inga ma nei me tele fetule ia inga sa faile bao yopu e fapena oil saurti apollo terminate awa umana tu ele atua ia te ole pule male mana. I give you power and authority o te tuina ia te o tole pule male mana e soli ai ngata ma akarava to te pule ai ngā luenga le o leanga wo ia te ole pule male mana wo ia te ta tole manu malo wo ia te ta tole oli wo ia te ta tole fia hallelujah watalaia le atua faito to uma hallelujah ina ia alu yai oe le atali I ma le fine o le atua hallelujah pe un tato ye o le ale vision ale kale sia fai vatasi Se ati le fale o tavita. Hallelujah. Fale sa iai fe vai a inga. Fale sa iai misa. Hallelujah. Le fale ti ngana misa ai lue ma ia tavita le angole atali I ma le afine o le atua. E manu ma lo a tavita o ia o le tupu ma le fianga inga ma sima le atua. Watu uinga I lunga o tavita. Amene. Ele mawhaia e se tasi. Lewa. Sau Yesu o le taunu unga lea. Te toi ati le fale o tavita o Yesu wa fio mai. O ia to tasi. Wana ati le fale o tavita. O ame wa toe. Fatali ma ia te oe. E fatale feisa unga luenga. E fatale te alu. O ame singa o angai mai. O oe. Talia fia ve singa. Hallelujah. E lo oe o le atali aisea. Ina walu ese atu na ngalu fatia uma sa fati mai. O ave ve singa aya. E manu malolo soifua mo o langa mo tato wolanga ba ayatu ile atu. Praise God. Hallelujah. Wa fio Yesu ile lang o le manu malo. A watu ina mai ia te tato praise God.
Le ngalu e ngā le atua tātou te ngalu lue ai o whainu uma maso. Papa te so atu le suafa o le atua ar tama. Le atua le alo, le atua le nganga pa ia. O oe o le tangata manu malo. Te vai a inga ma mea uma whapea. Nai uu i o lima le manu malo le atua. Eleo se manu malo se ainga. Eleo se manu malo se kalesia. Eleo se manu malo se tangata. Se fai fe aupo se apostolo. A le manu malo ke riso. Ua tu ina mai mo i tātou te manu malo au. E le anga leo le atua ia te oe. Manu malo ke riso i mea uma. Hallelujah. Fe vai a inga ma mea na sau satani. Hallelujah. Tau mo fei. Wata lepe i le mana o le suafa o Yesu ke riso. Wa au mai le manu malo. Wa au mai le mala malama. Wa au mai le poto. Wa au mai le whau unga ia te oe. Tate tutu whaatasi ai. Mo tātou wa ia tu le osu whainga. Bo le tausanga o lumanai. Tu atu ele atua ia te oe. Hallelujah. Ana whaamanuianga. Mata atu le neiva yaso mai le aso ngafua. Si ia o man neipo. Tapuni al tātou polo kalame i le aso sa. Avel patsevi ia le atua la tātou tula. Tātou talo whaatasi talo INVATION mal tātou ta talo. Tātou tau tinonga i le upo le atua i le nei. Aso e lima tātou whaalongolongo i whaaftai whailaunga whaaftai foi. Hallelujah. I le maele ngā o le atua o whaongai nai lana whanau e whola. Whaaftai lau whaalongo. Whaaftai lau awai. Whaaftai mea uma. Ia iu i le atua le vi inga le whaamanu le whane. Tangala tātou talo mo le tau tinonga. Whaaftai tele lo mātou tama. Whaaftai tele lo mātou tama. Mātou whaalongo i lau sābali. Mātou whaalongo i lau sābali. Mai lava le asonga fua e o mai le asfarai. Mai lava le asonga fua e o mai le asfarai. O malie mata i vaai. O malie talinga i whaalongo. Tu mau ia te oe le vi inga. Oe lamo le tupo le file mu. Oe o le ali i ma le whaola. Wa e manu malo. O lo manu malo. Wa o matou manu malo ai. Whaftai lau whaola tanga. O le a o samali le whai unga o le nei tausanga. Male tausanga a sau. Lau te talo i lo wanganga. Whamalosi mai ia te au. Whamanatu mai ia te au. Fe vai a inga e tele. Awa e tu ina mo i mātou le file mu malo whamaon. Whaftai Yesu. Mātou wala autamai nei awhia. Whamanuia le kalesia. Whamanuia utangata le nei awhia whileiso mātou malosi. Mātou tongi pātau le aveina ia iau whamanuianga sautua whafa. I umea umai lowi inga le atua o Abraham le atua o Isaac le atua o Jakopo. Whamanuia lau e kalesia. Palasi mai le ie lo wanga le leio lo wanganga pa ia. Whau i au tangata. Mātou whalongo i o mātou langona. La wafionga. Mātou i lo le tuspa ia atoa ina wa e tatala mai whaafita auli. Se i tau atua i le ti apolo. Se i tau atua i le lalolangi. E manu malo pe oe o le atua o le manu malo. Ona o Yesu. Amen. Yumi praise God. Yo te loa yang le atu le atua mo o tatou pokala mumuli nei a fiafi la la fortatou taulanga.
Mātou o mai le whai ungo le maftanga lau whanau. Mātou whaftai le mana o lau toto na sau mai so stol manu le olo nei. Le angai mai whi olo ainga mai peresepa I tipi ria I lungo le ala o le mana lama o lau toto na mātou whatangisia. E ufi ai lau whanau au angai mai te mama tinama la tau whanau. Le nei ua mātou maua le nei maftanga fia I le nei vaenga o le afiafi. Whauna fo le mātou pō kalame lau upu le ia sa fola ina le nei vai aso atoa. Mātou wala au tā pena ai le ia lou ainga awale tau sanga asau. Hallelujah ina io mātou tutui le manu malo. Mātou tutui le saolotonga. Mātou tutui le filemu. Mātou tutui le fia. Mātou tutui lau whaunga ma ia I uatu mea umalama mātou te whaia I le bi inga o lau wafia. Soa ni mai lau fia. Whamanuia le team. Whamanuia ministry SS. Whamanuia fo le maftanga tina Arise and Shine. Tā penanga mātango fia fo I molenei a fiafi. Molenei fo I. Hallelujah vai aso atoa ia whamanuia tele I tina. Mātou wala awele ngata fo I lele li io na I mātou ainga na asia I mātou whamanuia. Lunga o penga ta whailang. Ia iai pia le manuia o lau. A fio iai lo wanga lei sili ese. Ma iai uatu mea umai lo inga. Sauni e tu ua. Anga lei mai nei a fiaf sau le ala toi taliwa tu ai lau whanau. Ona o Yesu. Amene.